Pathian lamhruainak thawng tuzaan zong Vaurawng team mipi nan hmaika ah kan rak chuak kho ṭhan. Atu bantukin zaan fatinte Vaurawng thazaang a pe i a dirkamhtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. CDF Hualngo ram an dirh ṭhan khawh nakhnga ding caah le an thazaang a ṭhawn khawh nakhnga ding caah tiin emergency in tu bantukin tlang kan hon au ṭhan. Tuzaan ah a rak zohtu mipi vialte nih Vaurawng phei share tuah dingin zaangfah ka van in nawl hna. Kut a samh kho paoh nih kut samh ding zongin nawlnak ka van tuah hmasa. Kan miphun dothlennak ah hin hawihlei in zaanghlei a cawimi Mipi tampi nan um caah atu bantukin kan miphun dothlennak hi thazaang ṭhawnnak lei kan panh cuahmahmi a si. Cucaah cun tuzaan zongah a rak zohtu mizapi dihlak nih Vaurawng phei share in a kan bawmmi nih a si khawh chungin rak kan bawm u law chaw le va zong in a rak kan telpi khomi nih rak kan telpi u ti kha hoi hlan bik ah sawmnak ka van tuah ta. Chunitlak thaba ngai in rian kan ṭuan tikah vaurawng i zan kan van ṭhut tikah hin biachim ding le holh ding hmanh hi a zeimaw caan ah kan theih lo caan hi a um. Cucaah cun mipi zong nih a ruah zia nan rak kan thiam lai i tuzaan hi hi kan pupui te a rak ṭhu, Pu Mawia a rak ṭhu, cun Sikima a rak ṭhu i tuzaan ah zei bantuk in dah bia an kan ruah lai timi le hal awk tete kan neihmi tete zong kha halnak kan van tuah lai. Asiahcun hawi hlan ah hika hin aa khun ka van sawm lai i zan khat ah hla fung hnih lengmang sak ding in aa ready ṭheo lai tiah ka ruah i aa khun hlasa ding ka van sawm lai i cu khawh cun biaruahnak lei ah caan pehtlai in kan van hman colh lai. Tlangcung aho cungah engmi Chinram ti hla si lai. Tlang cungah ho iang loin a engmi kan Chinram dawh cu miphun dang nih rak run hna. Cucaah hlan kan pipu hna nih an thisen le nunnak in an rak tlakmi kan Chinram dawh cu e ram dawtu vialte hna nih ven ding le kilkawi ding cu kan rian a si. Kan biaknak kan nunphung kan san. Sorry. Ap kan chet. Ara. Van tuah ṭhan ko, ṭhan ko, van remh ṭhan ko. Sorry bak si kan chet aman ra lo le. caan kan hngah hlang ee. Na um loin ram nan dawt tuk ruangah sunghno nu chuan rawl ei zong nan duh lai fing le tlang kip nan cul zan i me rem kho lo le ei chung pil lo caan tam la nan retheihnak pal te lai tei rial u nan ca thlacam kan dai lo e kan biaknak kan nunphung kan Chinram le vawlei hna hi Chinmi CDF CNA lungdong lo le kam lo in Sutung bang in dir rih u hringtu kan daw Chinram caah Zan ni kian in khuaceu dawh a dei lai caan kan hngah hlang e. Sersi kan zuam hrim ti lo zalong tein khuasa kan duh. Bawipa pekmi kan ram hi zohcim loin par bangin par chin sehlaw. Timtu chungin kan luat khawhnak ding ahcun Chinmi nih lungrual tein kan do a herh. Kan biaknak, kan nunphung, kan Chinram le vawlei hna hi Chinmi ṭuanvo kan ngei. CDF, CNA lungdong lo le kam lo in Sutung bang in ril rih u hringtu kan daw Chinram caah. Zan kian in khuaceu dawh a dei lai caan kan hngah lung e. Sorry, si an bia ko in pa hna le. A poi lo, a poi lo. Ya, hi bantuk te hi i van i palh pah zong hi van philh pah ti bantuk te hna zong hi a um ve hin a ṭha cu hmailei caah ralrin chinchin nak si. I a ṭha tuk ko. Na palh cuahmah na philh pah na van sak khawh pah lo bu zong i neh hnu i na van peh tonh khawh thluahmah mi tu kha na thiam. Na thiam tuk kan i lawm. Akhun hi ram hla sak siseh, lap song sak siseh, thangṭhatnak hla sak zong ah siseh, a tuah mino kan hon i bochanmi a si. Kan i lawm taktak. Siahcun hika hin tuzaan hi kan khuallian pahnih hna Sikkim ah Hualngo ram le Moya hi hi tuzaan hi a voikhatnak ṭhut si dawh a si. Cu hlan ah Vaurawng ah an rak ṭhu bal in ka thei lo i Pupui te nih khan caan tawite mipi sinah sawmnak van tuah ta law cu khawh cun kan u le pahnih tu kha kan van sawm hmasa hna lai biachim ding in mu. Ole ka lungawi Pu Mawi. Kum li kum nga sungah hi Nui U Taw Hla hi hi revolution hi feh thlang. Cumi ah a zo CDF tla siseh, Kawlram sung PDF pawl tla siseh, mipi hnen i ṭan bawmhnak in a dingmi ṭheh kan si. Kum li kum nga sung a si tikah mipi nan bang tu thlang, nan bang tuk thlang, hmaisong nan um tuk thlang. Kan ruat nasa tu ṭum tla, iangtin kan tuah ding. Thawk hram thawk awk a ṭul thawn. Ah, zero in kan thawk awk tikah zero in kan thawk awk tikah kannih HPO CDF Hualngo ram hrangah cu a har tuk. Cun a ṭulnak paoh ah ral do sal dingin kan pinsin awknak dingah a caan kan lak rei lo a ṭul. Cu ruangah Yang si le tla tiin HPO hruaitu le pawl ka biak i mah ruangah fund in hawlsak dingin zaangfah kan dil hi pei ti kha si. Nanmah Vaurawng lam nih rem nan rak ti tikah kan lungawi zet. Nanmah Vaurawng para tla siseh, mipi para tla siseh, tu a zohtu ramsung ramleng theitawk i nan neihmi tete rak suahmi pawl para lungawi thu kan sim. Pathian nih thluachuah tampi lo pek hai seh. Hi kum le kum nga sungah nan bang tuk thlang. Sun dah sun vu dah nan tuan zan ah vaurawng ah nan rak zoh. Vaurawng si lo Chinlung media a um. A phunphun a um CDF phu a dangdang nih fanhawlnak a um ve ringring tikah mipi hrangah a har ve tuk. Ramdang ah nan um tax nan umnak cozah pek a ṭul. Khami nan ṭuanmi nan ngahmi ihsin khativek kan eh, khativek te nan theitawk nan ruah nan rak suahmi kha a sunglawi tuk. Kan hrangah cu a sunglawi tuk. Khami para lungawi thu ka rel duh. Cun tuzan ah rel duh ka neimi mipi sawmnak ka lo nei duhmi pakhat a um. Tuṭum July ni hnih in nikua karlak i Hualngo ram sungah kan thil tonmi ah kha thil tampi hmuhsuakmi ka nei. Kanmah Chin le Chin unau le unau kan do awk ruangah harnak a tongtu cu mipi thotho an si ti kha a fiang tuk. Tu Mara ram ah MDF, CDF Mara an kap rero. A tuartu cu mipi thotho si. Mara ram mipi pawl mah inn le lo ah um ngam loin hramlak ah eiding nei loin ruahsur lakah an um. Khavek kha Hualngo ram nih kan tong ve. Kan tong tikah a a CDF le CDF kan kapawngmi kha cu thudang ah va ret sela mipi hrangah kan ding, mipi hrangah hna kan tuan, mipi zalennak ding hrangah ral kan do. Inn le lo tan in kan nih CDF pawl cu a mipi hriamkai bu pawl cu kan pe ko zo. Kanmah le kanmah aana duh ruangah, ram duh ruangah Chinmi le Chinmi kan kapawknak nih hi a tuartu cu inn bawmtu mipi thotho a si tiang tuk. Khami July sin nikua sung i kan ram mipi pawl ramlak ah mah inn ah tla riak ngam loin Meisa an dua pang ding ti khua kil inn lo kil meithal ziandong mu lakah bom lakah drone bom lakah mah inn le lo siat ti ruang i thih hman ngam i inn le lo kiltu pawl nunau pitar putar hramlak i tlanmi Mizoram i tlanmi pawl kha pawl tampi ka zoh tikah yang si ka va hmu ti le keimah tla siseh Peter Thang tla siseh a CNO CNDF lam CD CB lam hruaitu pawl tla siseh kha harsatnak kha an tong lo. Kei cu kan ralkap le pawl thawn ka um vivo. Kha harsatnak tong lo tu nih mipi le mipi, ralkap le ralkap khua to ding in ramdang i ummi media pawl, lobby pawl ruangah a tuartu cu kan mipi kan si ti kha mipi nih tla fiang tukin kan thei a ṭul thlang. Thunei duh ruangah, ram duh ruangah, aana duh ruangah pakhat le pakhat khua tonak ding thinlung kan tuhmi nih kha a tuartu cu kan mipi thotho si. Mipi tla kan fim a ṭul thlang, kan fim a cu thlang, kan fim thlang a ṭul. Ramdang ihsin siseh, online par in siseh, huatawknak a au rerotu nih kha kha harsatnak kha an tong lo. CNO hruaitu pawl tla seh, CB hruaitu pawl tla seh, CC lam i hruaitu hrekkhat tla siseh a tak in kha harsatnak kha an tong lo. A tongtu cu ram sung i ummi, grong i ummi kan mipi thotho si. Min Aung Hlaing uknak, ralhrang uknak kan duh lo, kan do hnu i luatmiau nemi a zalen ciami ah cu mah le mah do awk nih kha hlawknak a um lo nasa. Kannih nih siat kan tong i a let hra siano nih tla an tong ko. Tu ah Hualngo ram Zahau tlangtluan tu ṭum thil thleng nih yang si a va kengtel. Hi revolution kan ṭuan hlan ah kan ṭuan hnu ah tla siseh a tak i meithal thawn kan hoi awk i meithal thawn kan kap aw hlan ah cu khokhat le khokhat sian ni ṭhan ni ah hlawm awk kan si. Zahau tlangtluan tla siseh hi lam kan kiangkap Falam peng sung ummi khua pawl hi an thil poimawh iangkim an rak leinak an ranak ri le ṭiao ah thotho si. India ram an fehnak kha ri le ṭiao thotho si. Cu vek lawng si loin biaknak lam bu ah tla siseh pakhat le pakhat bawm a ringringmi ṭhatni a um ah hlawm awkmi khokhat le khokhat sian ni thi ni a thleng ah tla kan ral awk ṭha tein kan pehtlai awkmi kha tuni ah cu hruaitu a ram sung i um ve lomi hruaitu pawl thuneihnak aana duhnak Min Aung Hlaing vek i uk awk hrimhrimnak a duh ruang i mipi le mipi in huat ti ruangah tuni ah cu poimawh an nei ah tla yang kan ti cuang lo nain thlahrung a zet in an ra an feh an tlung an poimawh an ra hmanh ah kha pakhat le pakhat kha tu hlan vekin lungrual tein kan um thei nawn lo ti hi tu ṭum ah cu fiang tuk in ka hmu. A tuartu cu kan mipi thotho. Mipi nih an tuar thotho. Hi tu hlan thang mi thangkhat lian kan timi zo nih cu khami san lai i thil a um ciami kha tu san mino hnenah khuatonnak kan tu ving bo hi kan vansan a ṭul thlang. A tuartu cu kan mipi thotho. Online par i huato ding i au rero tu nih harsatnak an tong lo, thinak an tong lo. Ei har ei hawl harnak pakhat man an tong lo. Tu ṭum ah cu ka fiang zet thlang. Ka fiang vekin kan unau pawl nih tla an fiang a ṭha. A bik takin ramdang i sin huatonak a tuh rero mi pawl a Malaysia maw USA maw um i yang harsatnak hman tuar lomi nih ram sung i ummi mipi le mipi huatonak thlentir group khat le group khat huatonak thlentir miphun pakhat le pakhat huatonak thlentir ei le inn nei lo thlentirtu pawl hi kan tawpsan a ṭul. Kan mipi ramdang ihsin an ra forhfial rero mi ah a forh man harnak a tong lo. A dik takin rel sela Peter Thang tla kha Ṭio an lak hlan ah Zokhawthar a um. Lak ve tein Zokhawthar Ṭio lam ah a kai. Zankhat a riak hnu ah Aizawl ah suk la la dei. Harsatnak a tuar lo. Tu ah ta Aizawl ah um ko. Rong ah an um ve lo. Rong i um lomi nih hi vek i harsatnak an thlen rero mi hi mipi nih kan zum vivo le cu miphun pakhat le pakhat pengtlang pakhat le pakhat huatonak hi a cem thei nawn lo ding ah ngak rel te lu. Tuvekin mipi nih in bawmnak in a hlan ah Chin ram hrangah hna kan ṭuan sal thainak dingin tu hi kan pian sin awk kan timtuah awk rero kan timtuah awknak ah sumpai poisa tampi kan poimawh kan rel le Rel lo a ngah lomi kan relmi pawl kha huatnak lam ah lak loin thil a dikmi kha kan thei a ṭul i kan relmi ah mipi nih in ruatsak ding. Ya ti le thil man khung an lakmi pawl maw maw an lak thei lomi cu meisa an ur the an khang the. Tu ah tla kan net a ṭha lo zet a tlak rero ding ya ti le wifi kan bunmi a set an fir dai. Tio khuasung in hi motorcycle mipi ta hi an lakmi pawl muahmuah le kanmah CDF Hualngo ram nih kan neimi motorcycle thawn a za tein motorcycle hi 170 hrawng tu hi a hlomi a um. A hrekkhat cu lamzin kiangah datsi cem ruangah zinthlang ah an tul liami kha pawl kan hawl sal i mipi a neitu kut ah kan pek salmi pawl a um kan hmu phah vivo ko. Kha vek tete kha tampi Hualngo ram nih kan tuar. Kan tuar vekin Hualngo ram sung i um lomi zau tlangtluan lam ummi pawl ta inn le lo tan in buainak kan ton lai kha bu phun caan si. Leilet lei kuang ah bu phun caan si. Bu phun thei loin inn le lo an tan, an vok, an ar, an caw an zuanmi pawl ei, ei ding rawl pek thei loin mipi thotho a tuartu kan si. Cu ruangah kan ram le kan miphun kan duhdawt ngaingai si le cu khavek lam huatonak lam tivek cun thuneih duhnak Kawl ralhrang kan duh lo ruangah thuneih duhnak lawng men in mipi kan ti buai lo ding ti kha tu hin ah ihsin ka sawm duh ka lungawi a voikhatnak hrangah. A ṭha Puite. Se tulio nan boruak nan dirhmun hi a fawi lo bakmi si i kan miphun ning tiangin hi thlihran hin a kan hranh chih i zei thil paoh hi aho ca paoh hin tulio kan boruak hi thil harsa a si. Pathian tu nih hmailei ah zei bantuk in khua kan khan piak lai ti kha kan hngah phot lai i asiahcun caan nih a kalpi ningin zei thil paoh hi a herh ningin rianṭuan cu a herh caah CDF Hualngo ram dirkamhnak caah kut a samh rih lomi kut samh dingin tuzaan ah update tuah kho dingin mipi hna thazaang rak chuah u ti kha ka van chim ṭhan. Canada lei in kut samh a duhmi hna caah Mawite ka van sawm ta lai i Mawite nih van chim ta seh law Canada lei kut samhnak. Siseh, ka pa mawi ka lawm. E, kan ah khan ka papui te zong nih khan zeitluk in an tuar tam timi zong kha a van chim ko i nan a van ngeihmi ah khan cun nan lungcawl loin le te tu an harsatnak ah khan kan ti khawh tawk cio tein kut van samh lo kha cu nan siarem la lo ti kha ruahchannak kha ka ngeih caah khan kha nan kut samhmi phaisa te kha kuat nan duh ahcun keimah kha kuat khawh si lai i ka kuat kuatnak email kha comment section te khan ka van ṭial ko e mah kanak te khan Canada lei phaisa kut samh a duhmi kha cu keimah sinah khan kuat khawh si la timi kha a van chim kha ka duhmi si. Ege hi kanak lei hin update ti zong kha tu zan kan ṭhut ah khan kanmah Canada a hlei in update pahnih khat tal kha cu pe kho ding khan rak kan zuam piak ṭhan ko u timi te kha kan ah khin nulepa zong kha nawlnak le sawmnak kha tuah ka van duhmi si. Kha vial kha keimah lei in van si chung rih seh ka pa mawi kei lawm. Ka pa mawi nei mi u. Okay, sorry si. Siseh, cuti a si si ahcun hika hin Australia le US lei kha cu zapi nih kan hun theih cangmi si ko cah khan Sikkim ah Hualngo ram Pu Sikkim ah kha ka van sawm lai i amah nih a siaherhmi van kan chim ta seh. Cu khawh cun Pu Mawia ka van sawm te lai. Pu Sikkim ah. Ale, chibai vek ule. Hei, Vauruang team hian an hna in thawk nasa khawp mai a, Revolution pual hian online lama in hnathawh te, in tlangauna te kan lo hmu thin a. Tun tumah hian nangmahni zingah lo lanna remchang te ka nei ve ka lawm em em a. Tichuan he in hnathawhna hi in hnathawh tawh zawng zawngah khanin in hlawhtling in thawh hlawk thei khawp mai a, mite tan malsawmna pawh in niin ka hria, Pathianin hmang hle cheu ka hria a, in ti ropui ka ti takzet a ni. Tichuan kan pawl tan pawh hian kawng hrang hrangin hma min lo lakpui tawh thin a, lawmthu ka sawi a. Tichuan keimah bikah chuan hei tun tum hi ka voikhat rawn lang ve na a ni a, engtiang chiah a han inkawm tur nge tih pawh hi kan bai bah viau mai thei a, in mi hriatthiamna ka rawn dil a ni. Tichuan hun min pek tak ah chuan tlem han sawi ve ka duh a, hei kan sipai lama kan pu ten an sawi tawh ang khan mah sual sipai do ve ve ni mah ila mahni leh mahni inkarah inhmuh thiam lohna vangin inkut thlakna te inrunna te a lo thleng a, tin bial dangah te pawh a lo thleng fo a, chu chu keini bialah pawh a rawn thleng ta sia hei a mang an thlak khawp mai a, duhthusam ah chuan chin mi theuh theuh hetiang em thleng lo se, sual sipai hi lungrual takin do hle hle ila tih kha kan beisei ber kha a ni thin a, kan duh lo ber thil a lo thlen takah chuan a tawngtute zingah Hualngo ram pawh kan lo thleng ta a ni, kan lo tel ve ta a ni. Chutah chuan tawrh thiam har pawh kan ti a, hrehawm pawh kan ti. Tin, a sipai pawl leh a HPO pawl te phei chu a pawl hruaitute kan lo nih angin a tawrh dan chin tawk te pawh kan lo thiam a ni mahna. Mahse, kan sipai zing a naupang deuh te tichuan mipui te keimahni min lo thlawp em em tu mipui te pawh kan tiang chu min lo thlawp ve chiah lo kan mipui kan bial chhunga cheng te pawh an ni ve tho bawk ang a, kan tuarna tlang em em a, thleng thleng leh tura kan beisei loh thil thleng tawh lo se kan tih a ni. Marawhchu a rawn thleng leh palang tih hi chu a hlauhthawn awm khawp mai a, thleng tawh lo se tih hi kei chuan ka mimal tawngtaina a ni a. A bikin sual sipai te chu le kan indo angaih chuan kan indo anga tawp thleng kan inbei anga. Amaherawhchu Zofa te theuh theuh, Chin mi theuh theuh inkar chuan thleng tawh lo hram se tih hi ka beisei em em a ni. Amaherawhchu a lo thlen leh dawn a nih chuan kan thei tawp chhuahin kan tang a ni tih kha kan sawi duh a, kan tha kan thlah lo va, sual sipai do kawngah ni se, kan zalenna, kan humhimna kawngah ni se kan tha kan thlah bik lo a ni. Kan intuai thar mek reng a ni tih te kha a hmasain kan sawi duh a. Min lo puitu, min lo thlawptu, min lo khawngaihtu zawng zawng te pawh khan min lo tanpui hram hram zel turin inkhawngaihna ka rawn dil a ni e. Chu zawng chu ni phawt rawh se, ka lawm e. Pu Sikima, i thusawi a tha hle mai, kan lawm e. Hei hun hi a tawi ang thei ber hianin ka kalpui ang a keimah hian chuan maw min lo hrethiam ula. Tunah hian Pu Mawia ka van ka hun sawm phawt ang a. Pu Mawia thusawi zawh leh zawh tu zan in hi chu thuzawhna a tam dawn nia. Kha kha kan inring dawn a, zawhna le chhanna in hun tam deuh kan hmang dawn a. Tunah chuan Pu Mawia nangmah i hun lo nia. Awle, Pu Moderator ka lawm e. Nia, a hmasa in Pathian khawngaihna zarah hei keini lamah chuan zing a nia. Tun ang hunah te Vauruang zun thi kal tlangin Hualngo ram in a chhiat kan tawh chungchangah theih ang anga Tanpuina kan dawn theihna tura hma min lakpuina ti mai ila tawng mawi lo ni lo sela, hemi chungah hianin nasa takin kan lawm a, chuanin tam tak an lo kalpui tawhna ah khanin mi tam tak mi thahnem ngai tak tak te, mi thil phal tak tak tena he Hualngo ram tana sum tam tak an thawhkhawmna chungah pawh lawmthu kan sawi a, Pathian in le tam takin malsawm cheu rawh se tih kha kan sawi hmasa duh a. Chutichuan ni e, kan revolution hi tunah chuanin kan kal dan hi sual sipai te pawh Pathian chakna hmangin hei pawl hrang hrang ten hmun hrang hrangah ti hianin an kem atang ten an nawr chhuak zel a. Chumi kawngah chuan amaherawhchu mihring ve bawk kan nih hlawm avangin leh harsatna leh thil chi hrang hrang paltlang an ni a, mipui sipai pawl te hi a tu te pawh ni se. Chumi kawngah chuan thil tam tak hi ngaihdan leh kal duh dan lo in ang lo na ang chi te pawh thil a awm a, chutichuan hmun khatah inhlawm hi a lo har a ni tih hi a lang chiang reng mai a, chung kawngah pawh chuanin mipuite lam atangin heng hi engtiangin nge inpumkhatna lam te, inlungrualna lam te hi engtiangin nge a siam theitu chu mipuite pawh hi kan ni tih te pawh hi kan sawi lang duh a, chutichuanin mipui lam atang hianin eng thil pawh hi tun tum hemi Hualngo ramina ruhna tawh chungchang ah pawh ni sela mipui leh mipui te ang chi a a khua leh khua a mimal ang zawng hianin inhuatna te hun lun lo sela tih hi HPO chuanin a duh ber a ni a. Chumi kawngah chuanin tunah thil mamawh a tam han tih ringawt khanin thil a fiah lo deuh thin a, kan campui pawh hi hriat tawh theuh angin a tiang ang kan tawh lai kha chuanin an duh duhin an suasam a, chuti chuan thil a te ber thleng khanin a chhe ral vek a ni a, chuanin thil a defense lam mai ni loin hemi anmahni ina an chak khai leh engkim mai nitin kan mamawh ang chi ah pawh khan thil tam tak mamawhna hi a sang hle a, a bul atanga intan leh tur kan nia chutah chuanin lu te pawh hi a hai a, ngaihtuahna te pawh hi a tam a ni. Amaherawhchu Pathian zarah hetiangin mi tam tak tenin mi tam tak te hnen atangin khawngaihna pawh kan dawng niin kan hria a, hemi chungah pawh hian an lawm hle a ni tih kha a ni sela. Ka rawn sawi thei tawk chu kha kha ni phawt sela, zawhna lampang zawkah kan kal leh zel turah kan ngai phawt a ni, ka lawm e. Kan i lawm tuk. Tuzaan ah hika hin a rak ṭhu bal lomi vaurawng a rak ṭhu bal lomi Pu Mawia zong siseh, Pu Sikima zong siseh, nan mui kan van in hmuh hna, nan aw kan theih i kan i lawm. CDF Hualngo ram nan dirhmun nan sining ding tu lio ah hruaitu upa pawl nan thinlung re a theih lai ding hi tampi ruah khawhmi a si. Atu bantukin mipi sin i nan lungduhmi nan chimmi zong hi thil ṭha taktak a si ti kha van nolh ka duh i asiahcun hika in tuzaan cu biahalnak deuh in caan kan hon hmang lai i kanmah lei kap in khan biahal duhmi tete comment zong hon rak ṭial u law hal awk a ṭhami kan hal lai i Pu Van seh hal na duhmi um si ahcun biahalnak kan van tuah ta lai. Ilo siseh zahan ah vei in comment in an van halmi si le comment biahalnak tete hi van zoh piak zong khi an hau ve tawn le leh awk a ṭhami cu Pu Puite nih khan van kan let te law atu biahalnak hi i ṭhencheunak lei hoih khi si lo in mu a ruah zui atu rak thiam hna usih law ti kha a hmasa ah sawm kan duh hna. CDF Hualngoram CNDF nih an tlaihmi hna nan minung hi khoika dah an chiah hna? Cucu khuaisen pakhatnak. Cun khuaisen pahnihnak ah na ngandamnak caah HPO nih thing inn te an in sakpiakmi hmanh an in khanghpiak dih ko na nain nangmah kut ah a um komi Peter Thang te pawl an inn, an hruaitu pawl an inn le an lo hi zeitindah, zei ruahnak in dah atu tiang na zuah peng hna, tawngtham lo tein na umnak hna hi zei ruangah dah a si timi pahnihnak. Cucun a pathumnak ah CNDF nih atu nai an van halmi si pathumnak cu CDF Hualngo ram camp an hrawhmi hi rupees in siseh dollar in siseh zeizat man hrawng dah a si hnga timi kha khat hmaan tal in na kan chim kho hnga maw timi question pathum kha si. Hello, ka lungai. Hi CDF Hualngo ram in Ralkap an kaimi hi pali civil HPO tla si lo, Pitu Ukchugi i a ṭuanmi tla si lomi Lian Hna Khuahlun i Pastor Vanlalawma thawn panga kaimi a nei. Pu Vanlalawma hi iang ruangah an kai ti cu kan thei bak lo. Himi thu-hla thawn pehtlai in CNDF Army Chief an CS hrampi thawn tla kan biak awk i anih nih tla a thei lo. Hi panga kaimi an nei i tu hi Kanan ah Kali Kabaw Tamu kiang Kanan ah an ret. Kannih CDF Hualngo ram nih kan kaimi hi panga an um ve. An ralkap panga kan kaimi an um ve. CNA nih a kaimi hi cu an CRP tusit pawl cu suah ṭheh i anmah CNDF ralkap hi ziangzah a tang ka thei lo. Cun CNA in an kaimi hi ralkap pakhat le civil ralkap a si lomi motor driver pahnih an kai. Cu tla kanan ah an um ṭhiamṭhiam. Curuangah tuṭum ah annih nih an kaimi hi pasarih an um i kannih lam nih CDF Hualngoram nih kan kaimi panga, CNA nih an kaimi cu ziangzah ti ka thei lo, ka fiang lo. Suahmi tampi an nei zo. Hlawnceu tlangtluan lam i ummi pawl le leilet kiangkap i kaimi an nei ve. Hi Khampat kiang Kanan khua Bethel veng ah an ret. Hi kan biakawpha vivo i a tuan ah kha an kaimi le kan kaimi thleng awk ding tiin kha kan rel i nain a zate thleng aw law ding ti zong in kha an fehpi sal tikah kanmah le CNDF lawng a ngah nawn lo CNA thawn pathum three party thleng awk ding in tu hi kan fehpi rero ko. Dam kan nih kaimi cu ṭha ten dam ten kan ret cun tunai ah UCR i an hruaitu an secretary Henry Hlu te kha kan kai ve hmunkhat ah. Nan thu kan sut kan sut i sittung panh a si lo ruangah sittung panh a si lo ruangah thusutmi kan sut ṭheh ah ṭha tein a pa a nupi fanau le a pa le kut ah kan pek khir sal zo. Khakha kan kai awkmi sittung panh thawn pat tetin Henry Hlu te kha sittung panh ah tan hmat thei si lo ruangah thusutmi kan sut ṭheh ah kan thlah. Nain Henry Hlu te kha ri rak kapnak dingah khuathlir lam ihsin a hruaitu sitcawng hmu si. Kan hruaitu HPO hruaitu le pawl nih kha HPO hruaitu le pawl nih kha ṭha tein an ruat i sittung pan a si lo ruangah organization anmah CNO ṭuanmi ralkap a si lo ruangah mah le mah khuatonak a fe vivo la lonak dingah tiin ṭha tein thlacamnak thawn an suahsak. Cun a dang ka phi hlan ah malte a tomi pawl kha miksennak kan nei lo. Pu Moya, Khuapui Moya kha HPO i GS ṭuan laimi si. Cun Sikima, Sikima timi kha kanmah ralkap i a hlan i GSO ṭuanmi Pingyai lam ah a ṭuan i ralkap cu si ko. Pingyai lam i Pingyai Hualngoram Pingyai muahmuah i hruaitu bik a lutlai bik si. Tu ah Muanman te na na rak kai sal i ralkap tla a ṭuan phah Pingyai lam i Hualngoram Pingyai i yang kan ti ding head officer si khakha ka mi set ta ding. Cun keimah Chiang Mai ruangah far inn te kha HPO nih inn saksak far thing ṭheh in far thing in inn saksaknak cu far rim yang lo le keimah ka Chiang Mai ruangah ka thling ṭheh khakha far rim far inn sungah ka um le kha yang ti man in ka phaw lo ka thling lo khakha meisan khang ṭheh nan yang ruangah Peter Thang inn le pawl yang ruangah na zau men ti cu aman ten te le policy a bang awk lo ruang i do awk mi kan si. Pakhat le pakhat tu hlan ah thei aw cia khua aw cia pakhat man kan um lo. Wara bang awk lo policy bang awk lo ruang i tuni vek thil thleng si. Ani ni cu kan umnak inn pawl hmuahhmuah inn khang sak ṭheh, inn tuah sak ṭheh. Lei le tah rel sela. Amah Peter Thang inn lawng si lo pi an ukaṭha Pu Ngun Thawng inn Lian No Thang mi dangdang inn an nei ṭheh. Inn ṭha pipi an nei ṭheh. Lei le tah kan policy bang awk lo ruangah khami inn kha kan va khang le Kawl ralhrang thawn kan dang aw nawn lo ding pi. Kawl ralhrang vek kan va si ding si. A Peter Thang le pawl an hruaitu CNO hruaitu le pawl lei le ti inn kan va khangmi kha an inn nih sualnak a nei lo pi. Hi revolution thawk hlan ah pakhat hmanh thei a chia kan um lo. Hi revolution thawk ruangah pakhat le pakhat a um ruangah pakhat le pakhat thei aw cop lawng kan si. Huat aw chianak kan nei lo. Kan policy a bang awk lo ruangah unau le unau ral vek i zoh awk mi kan si ruangah an inn le lo kha pakhang kha thil ṭul a si lo. Ti kha kanmah kha yu si. Nain kan kem ah thil hmuahhmuah an siatsuah ṭheh ruangah kan nei lomi cu anmah rili kem ah a ummi kan va lak ve. Kan va lak ve. Kan mi set a lenglam i lei ding um lomi mi set tu pipi India ting hra leng man pawl a zate nin khangsak the ruangah an rili kem i mi set a ṭhami kan va lak ve. Khakha cu kan tuah lo le leinak ding kan nei lo pi. Tokham a ṭulmi tete solar tu hlan ah USA ummi Pu Hmun Khar timi nih insulin ka rennak ding hi khe pung meisa in duasak. Khavek tla a um le cu lawlaw se i hramlak ah insulin rennak ding ka poimawh ruangah a va lak le ṭul ko ding ya ti le leinak ding ka nei lo pi i an hnen ah a tangmi an thilri kanmah thawn a tung te ding cu kan va lak ve ko anmah tlan lak ṭheh ko si cu lo cu lei aw ṭheh ding in cu kan lei cawk lo pi an ni tla an sungsung hmuh an nei ve a ṭul ko. Khakha mipi ta kan long lo le cu an hnen i thilri kan poimawh mi a tung mi cu kan lak ve ding. Cun an inn le lo va khang ding in tiang in cu kan tawhlan i tuahnak kha kha hrang si lo. Kawl ralhrang do ding i tawhlan i tuah kan si tikah a sai lomi nunnak a nei lomi an inn le lo kha cu kan nih nih kan khang le cu kan fall ding si. Kawl ralhrang thawn kan bang ding si. Cu ruangah tha ten kan zoh men ko. Cun CNDM nih in siatsuahmi hi kum li leng HPO Hualngo ram nih theitawk in kan rak dinawkmi kan poimawmi pawl hmuahhmuah kan neimi pawl si. Poisa in ṭanbu phiat ding le cu ting a thong a thong in ting a thong a thong man a si. Kan mi set lawng hmanh kha kan mi set an khangmi lawng hmanh kha pakhat ah pakhat sawn kha India ting hra si. Pakhat sawn kha cu kha hnakin a sen minmi si ting 708 man si. Inn le lo kan thil nei muahmuah a ṭhami an duhmi cu motor in an tip fang lawng hmanh kha kum khat ei fang an lak. An lak thei lomi mi i thil kan poimawh ding pawl kha cu meisan dua ṭheh si ko. Ṭanbu phiat ding in cu inn pakhat saknak ding bartai pakhat saknak ding ah ting 250 hrawng si tuah a yi paw pariat sak bet ding kan nei pathum kan sak ṭheh zo pathum pali tu pali nak kan sak lai pariat sak bet ding kan nei khami kha kan zate umnak ding a si hrih lo thlatang thlasik khuadai kan tuarnak ding ah a yi paw kan sak ṭulmi si pakhat saknak ding ah ting 250 in 260 a cem khami si ruangah ṭanphu in cu a tam zet hiti cuti sayin ti ti cei rel thei kan si lo cun kanmah siannak kan tong hnakin a let hra in annih nih an tong ve khakha naishin chet tabo in ka rel thei tawk siseh la thusunnak ding tete um le sut vivo ko ka lungawi. Si, khi bantuk tete fiang ngai in na van kan chimh mi kha thil ṭha taktak si. Putthawng lei kap ah teh biahal ding na nei maw? Na siaherhmi van tenh ta law. Na Si, ka lawm. Kei hi ka van ṭhu kho lo tuzan lawng ka van lang kho le zei bia na na hal cang le zei bia na chim cang zong hi ka pe tawn thlu kho lo, ka ngai thlu kho ve lo i. Siselaw, zan hnih chung kan van kal cang i tikah kan mipi hna kan kut rak samh hram hna usih ti kha ka van nolh ṭhan duh. A bik in Hualngo ram cu an chim lengmang bang in te CNA kei kei nih cun CNA he ai ruang bak in a dir ngam bak mi an si le CNA tluk bak kai bochan mi hna an si. Hualngo CDF hi tluk bak cun kai bochan mi an si. Pupui te tuzan na van hmu kho kai lawm. Tuan deuh hrawng kha lai na van ṭhu kho lo. Le a dang kan hawi le he ka van fiang tuk hna lo i te ka van chim duh ti lai lo te. Kan hawi le pawl hna hika ah CDF Hualngo dirkamnak ca hin tho ciami zong nan um lai, tho rih lomi zong kha tampi kan um caah khan te. Bikin hika ah ka nau le deuh simi hna zong ka hawi deuh zingzan in kan ton tawnmi hna sushi kei hi sushi tuah ve mi ka si caah sushi tuah deuhmi pawl dollar 100 tal CDF Hualngo caah 200 tal nan ni ca lawng cun dollar 100 hna kha cu avocado khitkhat cawknak si ko i te nan kut van samh cio hram u nan kan cuanh ve ko lai kan zumh i te hika hin ka nau le kan theihmi hna ka hawi le tampi nan um keimah kan theih lomi hna zong tampi nan um cun kan bank tlaitu pawl hi Dr. Bawi le Pu Alec hi an rat khawh lo caah an rat an ra kho rih lo i nan rak rawn ciami zong a um lai kan zumh ko. Update kha kan van tuah kho deuh rih lo. Kan mipi hna rak van nan kut van sam cio hram u ti kha kan hnu lei ah khan zan khat masi zan hnih dak tlawmpal te kan van au nain tuan deuh kha thongthum te kha kan rak kuat khawh hna. Tling deuh vak lo nain tlawmpal te 20 30 hrawng bau i mah vau rong le nih kan hei chep i te tuan deuh ah khan pupui te cu van ṭhu kho lo nain thongthum te cu kan rak bawmh khawh cang hna. Atu he an van chim lengmang bang khan te nan kut rak samh hrimhrim ko u. Biatak tein zuan hnawh an hau. An harsatnak vialte kanmah chim hau loin an chim dih cang. Pupui te kha biahal ka van na duh tami pakhat thil a cangmi cu khatakhan a van si viar cang ko i te a dang kha ka van nolh ti la lo i hihi nangmah na hmuh ning ah na chim ciami hna si dek maw nizan ti ni hna ah CNDF pawl an cawlcangh ning le an um ti ning cu theih viar si ko cang i hihi CDF CN, CNDF he hin zeiti tel in i chawnhbiak remdaih khawhnak lam hi ai hmu kho hnga maw ti khi ruahchannak hniolin chiat na ngei el maw timi te kha ti te kha van hal ta ka duh na chim ciami si cang dek maw? CNDF le CDF Hualngo ram lawng a si nawn lo. CDF CDF Hualngo ram CNA CNDF tin three party a si thlang tikah kha himi hi cu rel thei a har nasa ka ti. Remdainak an duh ngaingai le cu remdainak an duh ngaingai le cu rem aw lo thei cu a um cuang lo i nain Iangvek thinlung an nei ding ti kha cu rel a har nasa. Ya ti le a tuante saṭawm le kan kem lam in rakap ah cu CNA tel hri lo. An ra nor vivo i CNA ṭan mahali an ra kap hnu ah cu CNA tel a ṭul thlang. Himi ah kan dung zan ah ka sim zo. CNDF nih Hualngo ram an ra kap hi an rel duh nawn lo. Ramdang i ummi an mipi, an support group le an advisor pawl nih lung ah an rel duh nawn lo. Anmah um menmen Rili kem le Falam kha CNA nih kap vekin kha tuah cu online ah an rel. Hi Nui U Tawhlai i a thok i sin 2022 February thla ni 12 ah Hualngoram HPO CDF Hualngoram a bik takin CDF Hualngoram 2022 February thla ni 12 ah CNF CNA thawn MOU nei ciami kan si. CNA tangah one common in kan fe ding. National Anthem amyota tachin pakhat ma tong kan kan ṭawm ding ma tong cio in kan let ding. National flag pakhat tawhla song cu national flag pakhat kan hmang ding tiin kha 2022 February ni 12 ah MOU kan rak sign zo. Kan rak sign vekin a takin tuni tiang kan feh. Tan Mahali le CDF Hualngo ram hi hmunkhat ah kan um. Post camp tete ah tla a dangdang in kan um lo hmunkhat ah kan ummi post tampi a um. Ral kan do tlang ringring. Khami 2022 February ni 12 ihsin tuni tiang CNA command tangah kan um. Hualngo ram ah Tamali a um. Tamali hi tu revolution lawng i um si lo. U Ting Sing cozah U Ting Sing cozah lai ah kha ceasefire an tuah ah kha ceasefire an tuah ah kha tan ni ah cha thai ah Hualngo ram ah CNA kha tan ni ah cha thai an rak pek ciami si. CNA kaihruainak in 2023 October ni 13 ni 14 ah Hualngo ram kha i ralhrang hmuahhmuah kan dawi suak ṭheh. Kan dawi suak ṭheh i khami ihsin kha Hualngo ram CE ah kha CNA nih lungchung i le CE kha ṭawan ṭamali nih ṭawan a lak ciami si. Hualngo ram in rak kap ah kha kanmah le CNDF lawng kan kap tiang kha cu CNA thawn a saing hri lo. Rikho hlun le Ṭiawan rak kap in kha cu CNA an kap tel thlang. Tuṭum kapanak ah pali dayang ah kan um, hliam kan um. Cumi ah a hliam na bik tla ṭamali si. CNDF daite ummi kha CNA nih a kap lo. Kan kap a vivo i CNDF an nau sosal tikah kha ceasefire tuah ding kha CDF Hualngo ram le CNDF lawng a nga nawn lo CNA thawn three party a ṭul thlang. Mizoram lam advocacy group nih kha Yangkim an buaipi an tawlrel rero nain CNDF nih ceasefire ming an sign ding maw sign ding lo cu rel a har. Khakha cu ka rel thiam lo. A yang si le tla kan nih ni cu Hualngo ram kha kan kilhim a ṭul i khami hrangah thazaang tampi kan lak sal. Tu ah khami thil thleng ruangah Hualngo ram ah mipi hmuahhmuah lungrualnak a thleng i mino tampi ralkap ah an ra lut i kum tampi a cawl zomi inn lam harsatnak ruang i a cawl zomi Hualngo ram ralkap pawl an ra kir. Muanman tin dan kan tuah rero a pasin tit kan ṭhe thlang hnit hrangah ready si ci tung hrangah ne ready si ci. Khakha kanmah lam ah cu kan mipi ah ṭha tein lungrualnak a suak i mino tampi nih kha kan ram kan kilhim a ṭul ti thinlung an rak neimi kha kan hrangah cu Pathian thluachuah si ko. Ka lungawi. Hmm. Seh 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 an lawm tuk. Lo kumawi ma vial hoi Kan i lawm. slo. Siseh, update tuah ding kan van nei theo lai. Update kan van tuah ta lai. A nei mi nih Pu Van Australia lei in van tuah hmasa su law. Alo siseh Pu Hrang Chuan ah rih Melbourne ummi HPO ca dollar 50 anih hi zahan zong ah van thawh cang. Pi Ngun Vel Tlangpi Melbourne ummi HPO ca dollar 50. Pu Za Bawi Thawng Sihcang Adelaide Australia i a ummi dollar 100 mah hi nih hin HPO dirkamhnak caah tangka an van thawh. Kan lunglawmhnak kan kut beng ta usih. Siselaw tlawm tein van peh ka duh. Australia um ka miphun hawi hna kai nolh ṭhan lai. Atu i kan au lengmang. Anmah lei zong nih an van chim lengmang mi hi a ngaimi nih cun kan fiang dih lai. Hika i a ṭhumi kanmah lila zong hi cu hlan an i kahdohnak CNDF nih an khemh vialte an ting dih hna timi kan theih ah hi tiang tiang hin a si lai timi hi kan rak ruat lo. Kha tiang tiang in i hrawh piak dih le i bauh piak dih ding kha keimah zong nih hin ka ruat bak lo. Sihmanhsehlaw atu ah fiang tein an van chim. Mah hi lakah kan far le kan ralkap nu pawl an zaam tikah an lawng bak in an zaam. An hong kir tikah zeizong vialte a kaang dih, a ciam dih. Nu nih nan herhmi nan theih dih. Australia ummi tuzaan ah tuchun ah vaurawng a rak zohmi kan nu le pawl nan sinah van chim ka duh. Hi nan hawi le nu hawi le Cinthlennak nu nih herhmi cu keimah nakin nan theih deuh. Kha vialte kha nihin ni ah an har. Cucu zahan zan zongah kan inn ah ka tu le sinah ka chim i kha ca bak ah khan ka tunu pakhat nih dollar 50 a van thawh colh i tuzan ah tuchun ah ka bia a theimi Australia ummi nan um ahcun zeidang i na ti khawh lo hmanh ah na nu hawi Mi tam zapi an si lo, mi tlawmte an si ko. Cu hna cin thlennak an bawl i nu nih a herhmi a herhhai thlennak te tal ah na kut van samh ve law phone rak ka chawn te u law ti kha kan sawm hna. Siseh, Pu Mawi kai lawm. Ni lawm Pu Vang. Update na van tuah pinah sawmnak na tuah tu cu Mawi te sinah ka van caan ka van pek ta lai. Siseh, keimah Canada lei in update ka van tuah ve la. Kanaga hin Pu Phunkam Vancouver nih HGP dirkamhnak caah zakhat van thawh. Cun kahin Pastor Johnny Tial Awi Ottawa lei in HGPO dirkamhnak caah 50 a van rawn. Kan i lawm tuk tinak ah zapei van bangh piak ta hna usih. Siseh, kha vial kha tuzan ah update ka van tuah khawhmi si i ka nakin ka pakam le ka pu ka pastor Johnny Deal Oi hi keimah nih ka theihmi hna khan si i ram le miphun caah biatak tein kut a samhmi an si i hi ka nak zong ah hin tuzan zong ah kut an van samhmi kha Canada kan hawile zong nih khan van i zohchunh in caan kan nei rih kha caan chung te ah khan kan ti khawh tawk cio khan kut samh ding kha van i zuam ṭhan ko hna usih timi kha sawmnak le nawlnak kha ka van in tuah ṭhan duh hna. Kha vial kha van si rih seh kha kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk Mawite. Mawite zaangfah nawl ka van in duhmi cu atu i na min na ṭialmi na van langhtermi pinlei ah hin na sin i phaisa kuat khawhnak transfer tuah khawhnak te email kha van ṭial law zeicahtiah cun pahnih hrawng an ka hal le khan tuk te kha a thei lomi tampi an um men lai dah tiah ka ruah i van ṭial law Mawite sinah Canada paohpaoh hi Mawite sinah kum thar in khan cun Mawite sinah phaisa kuat ca ummi paoh kha kuat khawh si i amah sin tu hin kuat si lai Kitchener ah ummi si nungak si ti kha ka van nolh ta duh siseh cuti si ahcun US lei kha update kan nei kho maw Dr. Boy rak lut cang hi Dr. Boy lut ah hin ka ral tha deuh cang. Hello, si ah si update ka ka van i man deuh lo le ka van si ka van rel colh ko la rel in le a hnuah a rel kha ka van rel chap te la. Thalin Bawi sin dawr zakhat Val Uk sinin zakhat le pia 88. Van Lian Hakha sinin dawr zakhat Mang Ṭhio Lian sin dawr 50 Robert Mang sinin dawr 60 Kan Ting Zokhua sin dawr 50 Zabik Thang sin dawr zakhat Vancung zahan i Pu Pu Thawng i van rawnmi Pu Van Thawng Cung thawhmi za za le 50 si 50 kha Pu Pui te ti kha kan kuat kan kuat cang na hmu cang dak maw le na hmu rih men lai lo kha an kuat lio si. Cucun Zirlian Zirlian ah dollar 100 khakha ni muang zang sawngma kha cu ka thanh ko rua dah ka ti thanh lo sual ahcun tiah ka van chim ṭhan le cucun zi tawi pipar zi nai hrawnghrang i tangka tampi van tangka van thawk kho thazaang van chuah kho ngai mi si ni kha check tun ka van kuat ti le tu hi a van thawh cu van thawh cang nain check tu in zel a lut kho lo ti le dollar 200 si zi tawi pipar zi kha kan hong fe mi si kan i lawm tuk kut beng nak lawm nak van nang tar ta hna usih. Pek bak ding. Kan i lawm taktak. Ah, pakhat kan eh tal la moi. Hello. Pu Alex sin ah khan hika Pi Sui Thlia nih zala 50 van kuat i a van ṭhen. Pu Pui te ca khan 50 salai i 100 kha si deuh phawl ngong ca tiah van ti le ti. Kha kha van kuat mi si. Kut beng rih hna usih. Na lawm tuk. Rak kan zoh sawh hrimhrim hlah u kan mipi hna. Hualngo ram dirhmun hi zaangfak ngai zong an si. Ralkap an si natein hi ca lawmmam hi cu a si kho deuh lo minung ciocio ah ti. Rak kan zuan hnawh hram ko law ti kha kan van peh ko. Okay, moi. Alawm. Kan i lawm tuk. Akhun kha hlasa ding ka van in sawm lai rak i tim law. Cun akhun i hlasak dih tikah biahal dingmi ka van chim ta lai. Hi atu bantukin Hualngo ram kha CDF Hualngo ram kha CNO nih an hon in kah hna tikah hin mah hihi hi a hlan an kan kah taktak lai ti kha kan i zumh lo tiah nan ti i nan chim lengmang mi kha si. Tikah hi kahnak kong hi ani hnu Rih khua Rih hi zei ruang ah dah CNO nih hin biatak tein hi hi an i hmaithlak i Rih hi an kahnak a ruang bik a hnawhchan bik timi pakhat hal ka van in duh hna. Cucun hi CDF Hualngo ram kahnak ah hin ramleng ah atu in CNO kan ti lai cu supporter pawl hruaitu ṭha ṭha tampi an um lungfim tampi an um hi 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 upa khuakhan lairelnak hi a duh ve lomi hi teh an um ve maw anmah chungin asilo si le hi hi hnatlak ten dah hi CDF Hualngo ram le CNA kahnak ah hin zei bantuk timhtuahnak le duhnak taktak dah an neih timi bantuk pawl kha kan van in hal cang hna lai i timhtuahnak rak nei cio lo tha khunkhun la sa ding ka van in sawm. Pasem ka lo. Hi ka hin khua zafing le tlang kip hei cuan rih lang te kha rak kan sak piak law an ka ti le. Maka ka van sak la maw. Ṭha ṭha bak au. Mm. Khua zafing le tlang kip hei cuan rih. i lawm tuk khunkhun. Tuan deuh i na van nawnnok deuhmi kha atu ah khan na van cover dih. Mm. Ngaihthiam na si. Kan i lawm. Asiahcun biahalnak lei kan van kal lai i a rak kan zohtu mizapi hna CDF Hualngoram hi dirhkamh a herh taktak timi kha kan thinlung chungah chia hna usih. CC tangah a ummi kan ralkap bu pakhatkhat nih harsatnak an tuar tikah CC tangah a ummi hruainak chungah aa telmi mipi paohpaoh hi hmunkhat te ah ṭangṭi in dirhkamh hi a herh ngai vemi thil a si i midang kha kan va huat hna tinak kha si loin a ṭangṭimi kha kan i bawmh ding si timi tu kha ka van chim duhmi si. Asiahcun pupuite zong siseh hika kan pa le zong siseh pakhat ho paoh nih nan van kan leh khawhmi kha leh khawh si seh law atu CDF Hualngo ram hi atu CNO nih hin zahan zan ah khan Pu Zoma nih a van chimmi kha ka van theih bantuk i Peter Thang he Aizawl ah kan i tong i kan rak kir ṭhan lai tiah a ti ti i okay kha va seh law CDF CNDF nih hin CNO nih hin an kan kah hrihrim rih ko lai timi hihi phannak nan nei maw? Nan zum maw? Asilo sile atu bantukin thil a hun cang tikah ṭhatremnak hna an thinlung put hna dah rualremnak leikap hi an thinlung put ah a um lai tiah nan ruat maw timi kha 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 question pakhatnak siseh. I a pahnihnak ah hi i kahnak le i dohnak ah hin ramleng lei ah hruaitu pawl an hruaitu pawl hi biatak tein thazaang a chuah vemi an si lai tiah nan ruat maw? Hruaitu tampi an um ve tikah le hi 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 ramleng lei an supporter pawl le upa hruaitu pawl hi CDF Hualngo ram le CNA kahnak ah hin biatak tein thazaang a chuah vemi an si lai tiah nan ruat maw ti kha cucu pahnihnak hon si ta rih seh law cun rih hi zei ruang bik ah dah hnawhchan bik a ruang bik a um lai i hi tluk hin rih hi kanmah le kanmah i kah tiang duhnak thinlung in rih hi an hon kahnak a ruang bik timi pathum cucu ka van in hal hna i chim awk a ṭha mi vial leh khawh siseh ti. Mm. A pakhatnak kha cu kan GS nih hei phi sela ṭha pei cu in rak kap sal ding maw kap sal lo ding ti cu ya ti le in kap kan kap rero lai ah kha remonak ding hrangah CNO thawn HPO thawn Mizoram Advocacy Group nih Advocacy Group nih remnak a tuahpi i a fehtu kha amah a si tikah kha amah nih a hmudan hei rel sehla cumi ṭhe ah Sarkima Sar Si Thangkima nih tla hei phi sehla neta bik kha cu keimah nih ka phi pei cu. A ṭha aw. Nie, Pu Mawia khan. Hmm. Awle, ka lawm e. Ni e khami min an run kha khami ah khanin Ṭio le Rih an an luh hma khanin Mizoram ah Advocacy Group khanin min ko ah inkahna tawp turin le remna thuthung siam turin min tia min ko a. Chumi ah chuanin Ṭio kha an luh mai tawh dawn avang khan an in a takah chuan anmahni lam khan an kim lo a, sawi ta tawm mai la a hming pawh Peter Thanga kha a rawn thleng ve lo a ni. Sunday ni a nia min ko a, ni lo inrin ni zawk a nia. Khami ni kha Ṭio an an luh ni kha a ni. An an luh ni na tah chuan a rawn thleng lo a, zan thleng kan nghak a, chutichuan an president leh pakhat hruai a rawn nei a, keini kha chu keimahni lam atanga palai kal tur kha chu kan kim khawp mai a, khatah kha chuanin CNF lam kha an a rawn tel lo a ni, keimahni CN, CNO hruaitute leh HPO hruaitute kha kan nia. Chutah chuanin an president kha a tel a, kan sawi a, a tiang ang unau inkah chu pawi an tih thu te kha an sawi a, keini lam pawn kan sawi ve a, hei hi a hmasa pawh khanin a silai hmet puak hmasa tu tu chu i thiam lo in cang ang ti zong kha keimah nih ah khan in min dandan kha nia chu chu a hlawhtling ta lo a kha ti khan in min an kap a min an bei a kan thei ang tawkin kan chhang let a khatiang khan ani a kan dinhmun kha chu kan hre deuh vek tawng a chutah chuanin a a tirah khanin khatia Ṭiau an han luh chhuah takah chuanin anni lam kha khanin engkim mai tun hma anga i heng zawng zawng hi keimahni kut hnuaiah a awm vek tur a ni tih ang zawng kha anni chuan an duh dan kha a ni deuh a ni a, an thu kha an sawhsawn lem lo a. Chutichuan a kal a, kan inbiakna kha a hlawhtling dawn dawn thin a, eng eng thil awm avang khan a hlawhtling leh thin lo a. Chutichuan a hnuah phei kha chuanin helaiah CNA Brigade 4 awmna a nia an han kah takah chuan CNA pawi kha an khawih ve ta a ni. Chutah chuan CNA ran che relief camp te han lak leh takah chuan anni lamah pawh boruak a rawn inthlak chhoh leh a, ka ti khan kan dinhmun te kha a rawn in ang lo chho ta zel a tikhanin thil nih dan kha a han inthlak kual zel a. Chumi ah chuan anni pawh hian an palai rawn kal te hi chuanin ceasefire leh hemi three party agreement kan tih pawh kha an duh tak tak niin a hriat a. Chuti chuanin hun a kal a, amaherawhchu anni chuanin a hmaa an thil tum angin hemi zalen taka free movement te chuan coexistence in kan awm anga tih ang chi thil kha an la duh fan a, chung pawh chu thil nakin zelah u leh naute kan ni vek a, kan aims and objective chu inang lo mah sela hei hi nakin zelah i sual sipai do kan ni a, common enemy nei kan ni avangin heng te hi chu kan tia khang te pawh kha inhriatthiam tawnna chu kan nei chho zel a, amaherawhchu tlema centralization rilru hi an la paih thei miah lo a, chuti chuanin an rilru tak tak hi a hriat hleih theih chiah lo deuh a ni. A chang chuan inremna tak tak hi an duh nia kan hriat laiin a chang leh a lehlam deuh hi an hawi thin ang hian a lang a, chiang tak hian sawi hi a har khawp mai a. Amaherawhchu chuti chuan hun a kal a, three party agreement pawh kha kan sign hlei thei lo kha a ni ta mai a. Chuti chuan engpawh ni sela i kan ti a, chutah chuanin kan inremna tur thuthlung angah khanin point te te a awm a, khang te kha a then kha pawm thei lo an nei a, a chang leh CNO lam chuan heng hi kan pawm vek tawh a ni an han ti leh a, chutia a tha dawn ta viau a, a hlawh kan hlawhtling dawn ta viau a kan hriat rual khan eng eng emaw kha a awm zel a, khang kha chu kei pawn chiang takin ka va hre tawh bik lo a, ka ti khan tun thleng hianin agreement hi kan la sign thei lo a ni ber mai a, ceasefire awm tur pawh khanin engmah hmalak theihna hi a la awm lo a ni tih lai kha ni sela chutah chuan advocacy group lam pawh hianin nangmahni ah in hin biak fel loh chuan keini chuanin han kohna tur chhan cheu hi kan nei tawh lo a ni an ti ve tawp mai a, chu chu kan thlen tawk dinhmun a nia. Chumi ah chuanin kan sawi duh chu i keimah ka mimal rin danah min lo ngaihsak ula. Tun tum in an kah pawh khan anmahni CNDF chauh a ni lo a, pawl pakhat leh pawl pakhat chauh hi chu dik taka sawi chuan inbeih tak tak hi chu thil a thleng har khawp mai. Kan eng nge niang hmelma anga lo in en te pawh hi ni sela. Chumi ah chuanin tun tumah pawh hianin kan han lut leh ngei ngei dawn an tia. Amaherawhchu Silai a puah tawh chuan silai vawikhat puak pawh hi sum tam tak man a ni a, a tul lo a phei chuan sipai danah phei chuan tih phal miah lo a nia, tih theih loh ang tluk a nia. Chumi zawnah chuan kan sawi duh chu anmahni pawl pakhat chauh angin a thil ran in luh chhuah leh tur ang chi hi chuan kei chuan a theih ka ring chiah lo a, tun tum min an beihna pawh dik taka sawi chuan a an Anmahni chauh an ni lo tih kha hetah a proof na pawh engkim a awm vek a ni. Chuvang chuan pawl 14 lai tel nia hriat a nih avangin anmahni lamah khanin an in a tam tih la kan sawi sual lo ang chutiang dinhmun chu a ni a. Keini ah chuan keimahni CDF Hualngo ram chauh kha ṭan an khawh a, ri leh ṭiau an lak hnuah chuan CNA kha an khawih avangin CNA khan a bei let ve kha a ni mai a. Tih loah chuan keimahni ngawr ngawr kha a ni a. Tun ṭum ah pawh kan leh leng kan ti leng kan kan kap leh dawn tih hi an hruaitute ngei ngei pawhin a an sawi dan chu ni deuhin kan hria. Chutiang chu a ni. Amaherawhchu anmahni pawl pakhat mai hi chuanin an an luh chu rinawm lo a ni tih lai kha keima rin dan a ni tih kha a khami zawnah chuan kan sawi thei ni sela. A tha a that dan berah chuan agreement te hi awm thei sela tih kan duh ber laiin tun thleng chuanin engmah hi a la puitlin thei lo a, hlawhtling thei lo a ni tih lai te kha a hma pawh kan la chhunzawm zel turah kan ngai a. Amaherawhchu pawl pakhat leh pawl pahnih duh dan mai a theih tawh lo a, pawl pathum a nih avangin pawl pathum inlungrual tlanna leh remtih tlanna lo chuan a awm a, hei hi a hlawhtlin dawn chuang lo vangin i chutah chuanin hei hi chu thil harsa tak tur chu a ni tawhin a hriat a, tun dinhmunah chuan tih lai kha kan chhan thei tawk ni mai sela ka lawm e. Mm. Yeah, kan i lawm tuk si. Ka hin Pukima Pu Sikim ah khan khami cungcang paw ni se chuan ka thuzawh rengreng ah khan in soi duh te neih chuan in soi bet tur te neih chuan in lo hun lo hmang la maw? Awle, ka lawm e. Tuna zawhna zawk kha kan chhang a, a dang hi chu kan pu ber Pu Puitea chhan atan a tha in ka hria. Tuna kan pu Mawia chhan tawh kha tlemin ka rawn sawi belh duh a. Tunah hianin kan in kan dinhmunah hianin inkap leh thei reng angin kan awm a tih theih a, a chhan chu tuna kan pu Mawia sawi tawh ang khan ceasefire hi sign fel a ni ta tlat lo va, chuvang chuan thu thuthlung awm chung pawhin a inkah theih laiin thuthlung a awm loh phei chuan inkap thei rin inkap thei reng dinhmunah kan awm a ni tih kha A tawi zawngin ka rawn chhang ang a, a chhan chu a hmasa tum pawh kha keini lam chuan unau unau leh unau te chu khati em emin kan kut kan inthlak nang tiin kan lo thlamuang tawh a, kan thla a muang sual a. A fiamthu ang rengin pakhat kan sawi belh chu kan experience tak tak kan lo thlamuan sual zia chu Tuichira kan sipai ho khan an sipai ho khan va thlah let khan awle tha takin an haw tawh e a tia kan sipai pakhat phei chuan Kem haw phain pa ka zawng haw ange a tia, pa zawn haw mai mai te kha lo tum tawh chutiang khawp chuan min kah kha kan ring lo a ni. Amaherawh chu an han haw kha an awmze nei tak mai khan lehlam ho khan lo in ready kha lo ni sia. Tichuan hmunpui lama awm khawpui chhung lama awm keini ho te pawh khan hmun dang dangah kan sipai ho kutthlak an tuar ta, kan kem kan post luh chilh an ni tih kha kan hre chawp chilh ve ta kha nia, kan lo ring phal lo, kan lo ring ngam lo em em a, amaherawh chu a thleng si a ni. Tichuan tun tumah pawh kan rin loh ang tho hian an ti duh mai lawng maw tih hi thil kalphung a ni e tiin mawl mang takin tawi fel takin ka rawn chhang ka rawn sawi duh a ni e, ka lawm e. Um. Si, mipi vial atu ah hin CB lei CNDF lei si zong kha tampi nih hi tuzan bia hin an van ngaih lai i kan miphun lakah daihnak le remnak um seh ti hi ahopaoh nih kan duh dih nan duh dih lai kan duh dih i asinain atu kan dirhmun in hin ahohmanh zong ram chungah hriamtlai dirhmun in kan zoh tikah atu ah CDF Hualngo ram siseh CNO siseh nan pahnih lakkar ah pakhat le pakhat cungah khan i zumh ngam lonak kha nan nei ve tikah khan kha kha atu ah CDF Hualngo ram lei zong i an thinlung put le an hon chimmi kan hon ngeihmi kha a si. Ahopaoh nih hi bantuk i bia kan i hal tikah hin ṭhatremnak hi um hram seh ti hi kan saduhthah bik a si. Hi kha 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 ka van langhter ta duh. Siah cun pupuite a dang ka van hal dangmi le atu kong zong ah siseh, a dang tete zong ah siseh, nangmah nih fenh khawh tawk van kan fenh law. Oh, ka lungawi. Ka hei zoh ta ding. An ṭhuat su chet tete i sin kha a lang fiang zetmi cu himi Hualngo ram ri le ṭio an rak kamnak ah hi CNO CNDF Central Central Committee nih ṭha tein a siwi an tuah i an hnatlaknak in in kapmi a si tikah kha ramdang i ummi an advisor group le ramdang i ummi an hruaitu pawl tiang in an telmi si. Khami zate nih ṭha tein thu an rel i an thutluknak i in kammi si. Khana ah an tan hman ni kha July ni hnih si lo July ni khat sawn si. July ni khat sawn ah kha kanmah nih ka hmaisa duh sisela ti cira an ralkap pawl kha kan kai ṭheh hlei. Meithal pathum lawng khan ah cun peng. Kana ah tuzan ah khami an meithal an ngah sal dan le inn kap dan pawl kha tuzan kan rel le cu group dangdang a va ṭhi khai ding. Kanmah thuasu chet sit chet tampi kan nei. Kan nei i khami ah central nih central anmah sin au central nih a relnak vek i in kammi an si. Khana kha a tak i CDF Chin ram sung i mipi ralkap a tak i telmi hi an um ve. Zian le kuan meithal a sangtu tiang in an um. Ya te le ti cira kha 78 an rak thleng pek ah cu an rak thleng pek ah kha 50 le ti an si. Meithal pathum lawng an keng. Rul nih a cungmi pawl tla kha ṭha tein sizung ah hruaisak kan tum i an duh lo. Cun kan thlah kir sal advocacy group nih kha iang ti hmanh in meithal nan hmet puak hmaisa lo ding ti kha kan nih nih cu kan zum i kan iang lo i ṭha tein kan suakter i Kawlmual lam an kir i khatin kha meithal thawn an ra suk sal i in rak kammi si ti cu kha a ne tabik si ti cu ka panak cu ne tabik si. Khana ah kha an central nih na tlaknak i an in rak kammi si tikah kha ramdang ummi an hruaitu le pawl tla hi an kim an theimi si. July ni khat in kap dingmi si. Nain a rami pawl le yang lo ke i a rami pawl kha an bang tuk ruangah July ni hnih ah in kapmi si. Cunaah an thuasu chet aya an hruaitu le hrekkhat thuasu chet aya Hualngo ram in kapnak kha Falam thianfai ding ti kha a mawi ah an relmi men si. Ya te le an central meeting nih CNO central meeting nih an zate hnatlaknak an neimi cu Falam khuapi din sal ding ah Falam khuapi ah yang sipuayi hman a um lo. Mipi tla Kawl cozah hne nih wanṭhan lasa lakha eimi an si tikah Falam khuapi din ṭha sal ding in cu kum 30, kum 20, kum 30 a rei ding. Cu ruangah Hualngo ram Rih le Ṭio Nesa kungtuai yangkim kha op lak the i khami ihsin sumpai hawl i Falam khuapi dindak ding kha a thupi bik an i yuai chet cu si. Cunaah a telmi tamtak inn ah zanga ṭha in in rak kap i a telmi tamtak an um. Khami a telmi Kuki kan kai ngami pawl Kuki pawl thuasu chet aya si le cu Kuki pawl kha cu CNO thawn CNDF thawn kum khat sa chuk an nei. Kum khat sung a ṭulnak nak ah ral kan dosak ding i meithal in pek ding ti kha si. Kanmah in do ding ti ta thei cuang lo. Cun a hrekkhat Kawlram sung i local PDF pawl kha cu a hrekkhat kha cu Tedim kap ding i an sawmmi si. A hrekkhat kha cu an rili kem ah Mirang pali nih sniper training pek ding training pek ding khami training i muanman eh tin nan kai ding i ra pawl an si. Kanmah kap ding ti kha ṭha tein an sim lo. Cun kan kai ngami khami Kawl PDF pawl hrekkhat cu kanmah kap ding ti lo Kawl ralhrang kap in in kap. Cun khana Kawl ralkap Falam i an kaimi Situngpan kha lei le ti sin mi 49 an tel, UCR i sin mi 20 an tel, an zaten 60 leng an tel. Kawl ralhrang an kaimi Situngpan kha kha Situngpan kan kaimi pawl nih cu in kap sak ula kap the le kap the le luan ngeng chan ta khuan kan lo pek ding tiin a pi yu an tuah. Hina hina i Kotsai sakhan i hmaira nortu tla kha Kawl ralhrang an kaimi Setongpan pawl an si. Khakha cu evidence dang a ṭul lo keimah kureng ka hmumi pawl an si ko. Keimah kureng ka hmumi pawl an si ko. An i bik cu Falam khuapi dinsalnak ding ah ri le ṭio an poimawh. Khana i lutmi khana i a lutmi i sumpai le a khuin biatak tein Chinland Council nih Nesa Kungtuai i a fehpi dingmi khami a khuin tax an lakmi pawl thawn Falam dinsal an tum ruangah ri le ṭio kha in rak kapnak kha a dih ah a poimawh bikmi point cu si. Falam thianfai ding ti kha cu a mingmawi men i kan relmi si a ti. Thuasu chet ah. Cunaah thil pakhat ka rel duhmi cu thil pakhat ka rel duhmi cu CNDF i an army chief hrampi thawn hi Setongpan thleng ding ah hi kan bia ko pha ringring tikah an mipi le ramdang i an sport group le an hruaitu hnenah kanmah nih kap hmaisa ruangah kap tiin kha anmah sungah khatin kha wara an phian. Wara an phian. Kanmah nih kap ruang kap ti kha ya ti le Daniel Hrampi nih kha Hualngo ram ah Kalay a tan. Kap thok ah kei ka um lo, commission ta si lo. Kap hnu lawng ah Vuibulan ka rak tlung, nanmah nih in kap ruang ah si a ti. Cunaah July ni hnih zinglam nazi pakua ah kha zinglam nazi pakua ah kha phunte i ummi kan ralkap pawl kha phunte ah ummi kha paruk an um a dang kha kanmah kem ah thil dang poimawh tuah in an ra khami paruk kha mi 40 in kha zing nazi pakua ah mi 40 nih an va kul i an va kai. An va kai. Cun nazi 12 le a hrek hrawng nazi pakhat ah saṭawm i ummi kan ralkap pawl kha drone bom in an thlak i drone bom in an thlak i khatin khuasung bak ah an kap chih. Saṭawm i ummi kan ralkap pawl kha a tuan ihsin pakhat khat a cang le ta khuasung ah meithal nan thla lo ding. Ya ti le mipi tampi an um inn le lo tampi kan ca ciami an si. Nazi pakhat hrawng ah nazi pakhat hrawng ah kha saṭawm in kap in kap cia kha kap cia kha Lianhna khuahlun kha mi 60 hrawng nih an kap chih. An kai la tumin an kap chih. Ti cu ka kan min kha kam ma pakhat man nei. Cun mitui mi phun ka hel ding i in ka sim ding i in rak tu za mi a pawan cin kan si ti kha anmah khuasu chet aya khuasu chet aya kan theimi si. Cun an ralkap tampi kha in kap ding ti kha an sim lo. UCR ralkap kan kaimi pawl ta cu lei le tah tin lan ding i ra kan si. Hiti kap ding kha e, in kapmi kha kan kap ding ti kha kan thei riai lo ti si. Cun group tampi an hruaimi pawl kha evidence tampi kan nei ka chet le tampi kan susawng i kan ralkap eh, khuasu chet aya kha pawl kha kan theimi cu si ko. Cun CNO CNDF thawn kan rak lut sal ding kan rak tap sal ding tu cu kha cu an rak sal le an ra sal le cu an ra sal vekin kha kan ni nih cu hiangkim kan pin si no ding. Nain kanmah nih cu hiang tik hmanh ah tu hlan vekin kan nor hmaisa lo ding. Hualngo ram an ra nor le cu kha cu kan theih tawk in kan ṭan kan ṭang sal thotho ding ti kha khati tia ti ka khatluk in kha a fiang thei ko lo maw? Yang ti hmanh ah kanmah nih kha kan kap hmaisa lo an mipi le an sport group hnenah kan kap hmaisa ruang i kap ti kha thuphan si. Evidence kan nei ṭheh video evidence yang kim an nazi thawn kan nei ṭheh ti te kha Ka sim thei tawk siseh pu mawi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk Pupuite thil hi zeipaoh hi mipi hi kan i fian lengmang hi a hau i thil dik thil hmaan hi kan theih lengmang kha a hau i atu ah CNO hruaitu kan pale lakah hin ram ram leng ah pastor ṭha ṭha hruaitu ṭha ṭha tampi an um i kha bantuk khuakhan lairelnak tiang ah khan anmah kan pale pawl pastor kan ti lai cu kan pale pawl hruaitu pawl zong nih kha bantuk tiangtiang kha khuakhannak ah an i tel ve timi tiang te hna zong kha mipi nih kan theih kha a herh ngai ve mi si caah kha tiangtiang kha kan van i halnak si. Thaizan ah hin tam deuh le thuk deuh le thil sining tak thil tampi kan i hal rih lai i khakha nangmah nanmah lei kap zong kha timh cia in rak um law zeicah kan ti si ahcun thil fiang le thil thil a chung thilri taktak hi mipi nih hin zeimawzat kan theih lomi a tampi caah khan kha thil fiang taktak theihnak ding caah khan bia kan i hal lengmang lai. Hi thaizan ah timhtuahnak fakpin pupui te kha rak nei cia ve te u ti kha ka van in nawl ta duh i update kan nei ma tu hi update kan nei sin update tuah caan van si ta seh law. Update in nei lai. Kuvan na screen hi van rem pa tuah. Caan ah cun na philh tawn le vai van. Keimah vai ah kharbawi khan lak lo la ka van kuat kum ko la te. Hika hin vai ah Pi Sui Thia kha cu tuan deuh kha ka van chim cang. Pu Za Ṭhio Ling dollar 100. Cun tlangval Kam Lian Sang Sopum 100. Cun Chan Peng kha dollar 100. Kha Dr. Bawi Chan Peng ta kha ka van kuat. Le a dang pakhat hi ka van kuat te ding si. Pahnih hi cu Pu Alex sin a lutmi si direct nangmah sin lutmi si ko kha. Te kha update van tuah khawhmi si seh law herh ahcun van tuah chap te law kut van beng ta hna usih keimah sin in van kawh caah khan kha kan lawm tuk si. Nanmah kan hngak ko hna hi thazaang van chuah hram ko law ti kha kan van nolh cip peng ko lai. Kun khun kha voi khat hlasak van request law cu acun pakhat tal cu lut ko la dah ka ti e. Kumoi. Update kha van tuah ta phot u a sak lai hi khawh in. Pu Kap Kung a Kawlngoram ca dollar 50 Ceu El Thawng si Ceu Len Thawng si theo lai dollar 50 Robert Mang kha 60 thawh cang Robert Mang hawipa ti si le 60 ṭhiamṭhiam tu a van thawh. Cun Mumu Biak Len Sung sinin dollar 50 Van Sui Uk Thau sinin dollar 100 Pi Ngun Ṭiak Tikir sinin dollar 50 chan peng kha cu tunai dollar 100 kha cu tunai Pu Thawng man chanmi kha si. Pastor Lal Oi family sinin dollar 100 kha vial kha van lut chap mi si. Cun Pi Par Zi Zi Tawi i dollar 200 na van check na van kuat mi zong kha a lut rak rak ruan cang. Kan i lawm tuk tinak kut van beng ṭhan ta rih hna usih. Van na nei maw? Ah, siseh law atu i Australia ummi kan ralkap nu pawl ca rak va chim khan ah Pi Khuang Iang Buanlung si Calvin nu tiin theih deuhmi si Melbourne ummi nih nu ka sinak in ka tuar kho ve lo tiah a ti i dollar 50 ah kan nu ralkap pawl caah khan a van pek. Cun Pi Lydia Van Rem Hriphi Melbourne ummi HPO ca dollar 50 Pu Bidia Rihkhawdar si ka hawipa Melbourne ummi HPO caah dollar 100 cucu update ka tuah khawhmi si. Khah kan kut benghnak he kan lunglawmhnak langhter usih. Kan i lawm tak. Kan i lawm, kan i lawm. Mawite kha cu na neih lonak kong tal na van update lai maw? Siseh, Canada lei hi atu hi kan van i din deuh rua. I khunkhun nih hla fungkhat a van kan sak piak ta lai i cu kar ah cun mipi hna kut update tuah ding van kan pe ṭhan law. Khun nangmah nih van kan tawng ṭhan ko ne hi. Siseh pasiam ka lawm lungkuai ter tu timi lak rak sa lai. Hmm. Ṭhal khuaro mei ti hung sa khuatlang lunglen le leng zun ngei ai phua rua ka ṭuan sang tlung kho lo ka val hawi mi sawmtling lakah hi maw an phai tawn leng zun ngei ka co dawk lo kan zum sual rua kha vial kan i zul kha maw roling in kai chim ve lai kan co can ah kan chak tlang sang hnuai ni phung i pa dawh phun tling zai hla an sa kawk ngei lo val pa keimah lawng maw nitin ṭuan zuam lo ka len hi hi maw an phai tawn val cung ngei ka co dawk lo kan zum sual rua kha vial kan i zul kha maw roling kai chim ve lai kan co can ah. Kan dawt ko ee ka ṭa na ti kan ṭhen siang lai lo na ram in lungkuai tertu leng na rak si. Ka co tawk lo kan zumh sual rua kha kan i zul kha maw roling kai chim ve lai kan co can ah. Ka lawm. Hmm, kan i lawm tuk khunkhun. Ah, na line kha van ṭhik deuh tawn ve. Zeiti awk ṭha kanmah nih kan ser khawhmi si lo e. Ah, na hlasak cu ngaih cu nuam bak si. I thaizan cu khi kan lunghlatpi leng kho dingin lapsawng deuh rak i tim ko ne. Hmm. Update um maw? Kha vial ah khan. Update hi um diang nan van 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 seng lio na khan na na line ka van thit deuh le sarua tu he. A van thit deuh ve tu he. Hmaizarh nithum zan kha love song naih sila pamoy kha. Okay, okay, siseh. Hong phan hong phan tu hi. Hmm. Hong phan hong phan. Lian Lim Ci timi hla van request pah in zanlai thlifim nih dollar 100 van van lut cuahmah ka timi ka van seng ka timi kha si. Okay. Zanlai thlifim hi fim fim bak ko zanlai ah thlifim Zanlai si cang la tu hi. Hmm, zanlai thlifim a fim. Sia cun khun khun na van sak hau ne tinak si. Eh, Dr. Boy, chikkhat te kei ka ka line ka van off lai le nangmah nih van kan hruai ta mu. Oh, okay. Okay kha. Siseh. Phone ka van chawn ta lai. Na thiam ko lo maw? Kun kun lian dim cia timi cu na thiam maw? Na aw. Pu Bawi ka thiam lo. Na thiam lo maw? Thiam lo, a dang deuh hna. A dang deuh na duhmi hna thiam hnga lo ma? le a thiam lo le a dang hla na van i thim kho maw? Van ka van ka van hngah ta la mi pakhat in kan hngah ta la na van message ah khan van tial law zan lai thlifim nih khan le Hla ka thiam. Tunai tunai hla na van sakmi tu kha Pu Van nih a lunglennak kong van chim ta seh. Hngah chungah Aya, tangka kuatnak an ka palh le ka buai le hi. Si si keimah seh Keimah private ah van rawn ka ka buai ko hi. Si. Hualngo Hualngo ram nih atu an thil ton cuahmah mi hi miphun hawi hna kan i zoh sawh ding kha a si lo hrimhrim. Zeicahtiah cun atu i kan dothlennak hi highway ah lampi deuh ah kan kal kha hau. Lam lam tenek deuh kan zulh awk a si ti lo. Cucaah cun a pical deuhmi zawn ah kan kar kan hlan lo ahcun kan dothlennak hi tuah phu zong a si ti lo. Ngol ziar ding hmanh khi a si cang. Hi cucaah cun hi a pical deuhmi miphun huap rampum huap i a kal deuhmi dothlennak ah kan thazaang kan bur cio i cuti kan ṭan kha a hau hrimhrim mi si. Atu Hualngo ram cu kha bantuk lungput he cu hlan tiangah tetsa nei tein hi kan dothlennak kan Chinram caah hin a dirmi bak kha an si ti kha zapi kan mit hmuh kan kut tongh a si i cucaah kan mipi hna zaanghlei cawi caan a si. A tlawm a tam kha cu kanmah ti khawh tawk cio kha si ko selaw a si khawh chung in hi ban atu bantuk caan i hi tluk in thil an ton lio caan i zeihmanh thazaang kan chuah lo a si ahhin cun phungthluk bia chung kan hmuhmi 24 chung kan hmuhmi hi atu bantuk caan i na der ahcun mider taktak na si timi kha zeitik hmanh ah san na tlai ti lai lo. Santlai lo dirhmun khan na dong cang ko lai tinak khi si i kha bantuk kha Pathian nih santlai lo si ding i Pathian chiatserhmi bantuk tinak khi si. Cucaah cun santlaih lo ko hmanh kan kan duh ding kan i thim ding si lo i santlaimi si kan duh ahcun atu bantuk caan ah hin zaanghlei kan cawi thazaang kan chuah kha hau. Atu bantuk santlai lo atu bantuk caan san kan tlai lo timi cu santlai lo taktak atu bantuk caan hi kan ei zeihmanh kan nei lo timi cu kan nei thai ti lai lo. Zeihmanh kan si kho thai ti lai lo. A caan a si. Thazaang chuah in zaanghlei rak cawi cio hna usih ti kha ka van tenh ta duh i zaanghlei a van cawimi nan dihlak cung kan i lawm tuk. Le si kan kal dih ko lai hi pin zong ah khan caan kha tu hin thaizan lei zong kan pe rih lai caah khan caan kha um ko. Kan kan thazaang rak dap cio hna ti kha ka van tenh ta duh. Khoi tu hi bia kha Lian Lim Cia timi hla kha a um lo caah khan a thiam lo caah khan a dang message le ka hmu fawn ṭung lo le. Message ka hmu fawn ṭung lo le. Na hlasakmi i zanlai thlifim nih na request mi cia kha a thiam a thiam lo le voi dang hna a sak ti lai le amah a thiam mi tu Pu Van Pu Van nih request ko ne seh. Amah nih duhmi te bak khun khun nih a khun nih a duhmi te bak van chuak ko seh. Mizo hla phunphai hna nih thiam mi um ve maw? Zo hla ka thiam mi hi a um tuk lo. Hualngo hi Mizo holh a hmangmi an si tikah khin mu Hualngo ca zong a van sak ve zong kha na thiam ahcun a ṭha ve ko nain Mizo hla lungleng nawnmi zanlei ni ni hei ti bantuk phunphai pawl. Ka bantuk cu ka thiam rih lo. Siseh, pakhat tal cu van cawng te. Siseh. A si ahcun Pu Van dawtnak riahruun ti ma sak ni la maw ka tuarpi ve u ti dah sak la. Oh, dawtnak riahruun ka van a zeidah song track na neih deuh mi? Oh, dawtnak riahruun kha ka nei. Eh, van chuak ko. Mm. Zanlai thlifim request mi ca khan si lai mu. Cucun next round ah khan a sak len lim cia timi zong a sak ṭhan te ṭhiamṭhiam la. An bat rih la a thiam tuk caah. bang dawtnak riahrun ka vai dawt ṭhen siang lo tiin vel he an ka mer hna kan cung zingnu khua khan raire ni si ṭung lo thei lo nu hniang nang tal ka chang dawtnak riahrun in ka on ve. A cu kan dawtnak nih seino ṭhangthar ṭhan lai zeiti tuar awk ṭha ṭung rih lo van sia. Dawtnak pilking cang maw duhnak ram ṭuan a cu cang na thawh pil min lo Vaithlam vam thluk hong law dawtnak tlungkal kan cuan ti lai dawtnak riahrun riah ka sawm ve. Kei dawtu ding zai hla biasung kan ca a lamtlang in na dawtnak sing cuan in ka vuan sen ngo var ngo ka siang tang ah ka bat ve law duhdawtnak sing kheng riangmang in dawtnak riahrun kan lungṭi lai. A cu kan dawtnak nih seino ṭhangthar ṭhan lai zeiti tuar awk ṭha ṭung rih lo van sia. Dawtnak pilking cang maw duhnak ram ṭuan a cu cang na thawh pil mim lo parthlam vam thluk hong law dawtnak tlungkal kan cuan ti lai dawtnak riahrun riah ka sawm ve. Lungthli ka tum saduhthah van nu khun chuahsempi le na far can ah lungrun vun law roling roriak rosung tuanphung chim len ding in hai caan a cu liam cia kan caan dawtnak riahrun riah ka khirpi. A cu kan dawtnak nih seino ṭhangthar ṭhan lai zeiti tuar awk ṭha ṭung rih lo van sia. Dawtnak pilking cang maw duhnak ram ṭuan a cu cang na thawh pil mim lo parthlam vam thluk hong law dawtnak tlungkal kan cuan ti lai dawtnak riahrun riah ka sawm ve. Khuadei fingrei ca zawn ah van dum khun suan thiam va le kan cung thereng thlazua tar ni caan hman ding in an aw nem he i ṭhang len hna ṭhang to ngei lo phak thil in dawtnak riahrun riah ka ṭhang ve. A cu kan dawtnak nih. Um. Upui te na rung na rung na liang kho ve maw? Upui te na lung lunglen nai na lunglen nai na thei kho ve ti maw nang hi ralram ro na um le. Ah, lung ve kan no lai caan Kachin ram kan um lai ah pawl kha kan rak au kan rak heng lo ve ringring mi si. Khavek hla ka thei le na bual khua ka nau pa zin khi thei suak te ringring. Si si si. Hla hlun lai hla ko kek hla bak a si i a bia zong a thuk ngaimi si i vei upa lungfim deuh lunglennak hla si hi cu a lungfim huaha lo mi cu an lung an lungleng kho lai lo. Si si thiam kan i lawm taktak a khun nai hrawnghrang hi na man kan ṭhutpi khawh ngai le kan i lawm taktak. Pu Van Pu Van khua ka na va phak nang na lung na lunglen khua ka na va phak Pu Van. Amah sin ka phan. Ka Amah sin vei ka phak. Amah sin ka phan. Vei vei lo pil ve na va phak ro din laka lo pil tham tham na phak ro din laka amah sin tu na va phan diam di. Ah, riarun cu ka kawl amah sin ka phan ko mi cu. Nangmah ṭheu ṭheu na si ko. Pu Thawng te khua ka na phan kho maw? Lunglen hi thiam tuk mi ka si lo le kei hi a vai ah ka umnak ah um ko kei ci. Lunglen hi thiam tuk mi ka si lo le. Ya, bet riak lang wa bang ka vai rua tu hi ka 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 phan khoi thang ka phan kho rua lo tu hi riak lang wa ti mi nai ah khan an ceih riak lang wa hi zeidah sin ti kha nai ah khan an ceih le riak riak lang wa kong kha ve ah khan Thantlang ve ah khan ceih le zeidah si ho zeidah si in ti le riak lang wa cu tiva i i the wet ti awn mi va khi khoika thingkung hmanh ai fu bal lo ma zuang peng le futnak a thei lo mah khi hla an phuah le futnak ngei lo ti le vale cu a tlong le thingkung ai fu bal lo amah belte thingkung ah khan ai futnak pakhat te um Ka zeidah sin ti le ka kha kei ka theih ning ahcun leng kan i kahmi lengzun ah khin lengkung khan ai fun ti le mah khi ai futnak lengkung khi cu a thi colh an ti le thingkung ai fut ahcun thingkung an thi an ti khi ka theih ding si le cu zong cu a si lo an ti le ka thei ve ti lo cupin tu cu Si si ahcun kha kan i lawm taktak. Kha vial kha hi tuzan kan caan hmannak a tlangpi cu si i pupui te kha a donghnak message tawi te chim nan duh ahcun biacah na van nei ta lo cucu cun kan dong kan kan tuzan kan kan lai kan khar lai i thazan ni Nan tuan bilak pe. ah Makhal Kharbawi le Puvan tuzan a lutmi kha ti cia nan van hmuh manh lo zongah tlawmpal total nan fonh khawh tawk kha van vei tuah u law pupui te van chim sala chim kan kan A donghnak ah kan a donghnak ah ṭawṭaw kan van tuah te la. Pupui te vei ah a donghnak na van khar lai te ah pahnih te ka van in hal ta la. I a pakhatnak cu sittung pan pawl kha nanmah do ding khan an van hman hna i minung 40 le pakua hrawng ti khan a van ti i cun a dang he khan pakul he van fa cu 60 hrawng te khan na ti i kha hna pawl kha teh an dihlak cun nan va tlai hna lai lo va si kaw a luatmi hna kha an biakamh ning te hna bantukin luat chian ta khun cu an pe hna maw khatiang khan na thei kho maw cucu a pakhatnak siselaw Cun atu ah nan van kan chimh lengmang i CNDF nih kan ra ṭhan lai tiah an upa te nih an ti ko nan van ti caah hin atu seh kan trip hi van ra ṭhan hna selaw first trip i an rat bantukin hawikom tampi an van i sawm kho ti hnga maw an i sawm kho ti lai tiah na ruat maw zeitik fang in dah an rat ṭhan hnga ti kha macute cu ka van an hal chih ta. Hello, Situng pan hi kai tawk kan nei. Situng pan kha lei le tin kha mi 49 Kali UCR i sung mi 20 thawng khami ah ka kaimi kan nei. Cun Lianhna khuathar kan kahnak ah a thimi kha sittungpan pahnih an tel. Pahnih thimi ah kha maw sittungpan pahnih an tel. Kan nei kai lo kha cu an sopi Khampat lam Kanan lam ah an sopi tikah an suahsal maw vi an ka rih vekin luan ngenchan ta khuan an pek maw pek lo cu ka thei fiang lo. I kaimi tla kan nei ti ko tu ah cun tu nai te ah tla lei le ta kaimi pakhat kan nei. Saikumphai ah 26 Kawl 26 an um i khami ah kha paruk kha cu Cetungpan an si ti cu a fiang cu lo dang kha cu a rak bawmtu Kawl pawl kha an um ve. TZY ti vek Punaka lam ti vek pawl kha Saikumphai ah tu tiang Cetungpan pawl thawn an um ti. Cun Minchian Black Tiger pawl kha cu ṭha tein kan tlung ding tu hnu ah kan tel nawn lo ding hi vek. Miphun le miphun kahponak ah kan tel thai lo tiin kha ṭha tein Mizoram in kha in rak contact. In rak contact i khami ah CS nen ah a cawng ka cai ṭha tein an kui chan le rak la ko la. Cun tu hnu ah khavek ah an rat tel nawn cu al tamnak ni ṭha te bang Minchia nih an hruaitu Minchia nih an hruaitu thawn tla video call in kan bia ko pi cun an tlungnak ding lamzin kan on sak. Cun kan ra sal ding timi hi an pu le an hruaitu le nih tum ko i an ralkap an zate nih an duh pei maw? Khami a cu set mah le mah kap awk duh lo ruangah CNDF ralkap hi tampi an suak ve ti kha cu kan thei ve i kan confirm mi tla tampi a um i tunai te ah tla a suakmi an um la lai i cun tu ah a hlan ve tin kha i mi tampi in an ra thei sal ding maw ra thei lo ding kha cu rel thei si lo i tu ah tla anan lam ah an sukkhawmi an sawmmi pawl pa hi a rak tlansuangmi pawl an sitchet a rak tlansuangmi pawl sitchet ah kha CNDF lawng an si lo. Iawi taing lam i PDF Shanti lam i PDF pawl an tel i tuta anmah hnenah kanmah chi PDF pawl kha i cun pakhat ka rel dum cu CD Mah meithal hoi awk ding cu ka on an thei thei ko. Tuah cu rai tin kan kan nei ti lo ceasefire agreement kan nei ti lo tikah tuah cu khavekin an ra le cu ral vek i kan zoh a ṭul thlang tikah a hlan vekin cu kan cang sual nawn lo ding ti kha keimah nih ka hmuh dan si. Cun mah le mah kap aw ding rori in cu anmah CNDF ralkap pawl nih hi an duh ding ka zum lo. An duh ding ka zum lo. I a fialtu nih a fial le hmanh mah le mah kap aw ding kha cu an duh ding kan zum lo. An ralkap a tam sawn cu an duh ding ka zum lo i khami ah a hmaisa vekin Kawlram sung i NUG MOD tang i um lomi local PDF pawl kha sawmthei tawk kha cu an nei le ko ding ka zum tu ah ta ka rel vekin kha i Yauri Taing lam i local PDF cun Shanti lam local PDF cun Kanmaji local PDF pawl kha kanan ah tinan an pek ve nasa i khavek pawl te kha a taktak ah iang tin maw an bum le ding cu ka thei lo le a yang si le tla tu ah cu ceasefire kan nei ti lo tikah kanmah tla ralring zetin kan um i a hlan vekin a Hualngo ram lam ah inn an rak suh ding maw pakhat khat an rak ti ding maw khavek a si le cu i ceasefire kan nei lo hnu hnu kha cu kanmah tla kha a hmaisa vekin zoh men kha cu a cang thei nawn lo ti kha ka lo phi thei tawk siseh ka lungawi. Mm. Siseh, a si ahcun si kan a caan a van tlai cang caah khan tuzaan ca cun kha vial khan si ko seh thaizan le tu ah khan a herh ning kan pe ṭhan te lai i kha kha kan mipi le kap tu ah khan tu kha kan in cah duhmi hna cu tutan ah hin cun kut samh cia mi nan cu kan i lawm kut samh rih lomi cu kan dihlak te kan leiba a si. Ka tu bantuk kan cawl lo cu aho hlei ka cawl ding um lo caah khan thazaang chuah kha van i zuam cio hna usih law ti tu kha sawm le cah kan man duh hna i si tuzan i vaurawng ah ṭhu in kan dothlennak caah thazaang a chuahmi hi view a kan zohtu zong kha thazaang pek ṭhiamṭhiam si. Chawva thazaang kut na va samh lo zong ah khan hiti a donghnak bia na ṭha te ngaih zong hi thazaang a pek cio phun khat si nan cung kan i lawm. Cucun hika a rak ṭhumi ka Hualngo lei in ram lei in kan kan u le kan pa le kan hawi le hna nan cung zong kan i lawm. Dothlennak cu a har cemmi rian a si i hitiang nan nan tonmi thil vialte cungah siseh atu nan nan ton cuahmah mi cungah le nan ton rih laimi vialte hi hi kan mi kan miphun ning pi in atu hin a si khawh chung thazaang kan pek ko hna kan in dirkamh ko hna ti zong van chim ka van duh. Kanmah Vaurawng team lei in ka rak ṭhu khomi hlasami nan dihlak cung zong khan kan i lawm ti kha donghnak ka van chim khawhmi si law a bik in zaanghlei caw in thazaang chawva tangka van chuahmi kan tuah tuzaan i thazaang van chuahmi nan dihlak cungah khan kan i lawmhnak hi kan ṭhut hnawh chan cemcem ah kha si a herh tuk caah khan si nan cung kan i lawm tuk. Pathian thluachuahnak in pe cio ko hna seh ti tu kha ka van chim duhmi si seh law si tuzaan kan dongh kan caan cu kha vial khan kan kan ngol rih ko lai i Ka tare total kan van zoh ta la. Oh, sorry oh. Total kha kei ka lei kha thong khat le zali le 20 ka fanh khawh tawk ka mu ka ka a tlangpi ka van fanh khawh tawk si. Oh, tam ngai cu. Kei ka lei cu a zapi tein zan hi zathum a zapi tein zali a si le 50 kha kan ralkap nu Bawli le an herhhai cawknak ah a si le HPO dirkamhnak ah cun dollar 350 a si ti kha tuzaan ah kan hmuh khawhmi si. Petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Thaizan lei zong nan kut samh ding kan in sawm ṭhan hna. Cun kha bye bye va tuah hna sul cun kan lai cu kan khar ne lai mu si cun ka bel khan si le si lo nan dihlak kan chun ṭha mang ṭha cio ne hna u.